Boss John Almirino, the King of Enduro. Wow, oy! Si Boss Longlong Barba. Yan ang mga idol. This is local Enduro final. Nangunguna sa bakbakanay si John Almirino, the King of Enduro. Woo! Ayan na mga idol. Nangunguna si John Almirino, followed by Lunglong Barba. Alaga, bakbakanay to the max. Ayan na! Wow! Alaga, the Enduro King, John Almirino, followed by Lunglong Barba. Shout out mga Busagalon! Woo! Wow! Allah! Alaga! Titsoy ko! Woo! Napagngan pa dyan si Boss Agalon, Ron Validor. Sayang! Triple 3. Allah! Alaga! Mark Andrew! Allah! Shout out dia kang John Kenneth Agalon. Nganong wala man kagidulaan ni Agalon. Wala na motor, Agalon, surrender motor. Pusing pagyod. Allah kagok dananay John Almirino, the Enduro King, followed by Lunglong Barba. Ikatulo, kinsa na Agalon? Big Malon daw. Si Bing Bing Malon. Mao din ang kanina di ay number 44. Bing Bing Malon. Woo! Allah. Bakbakanay to the max. Ayan na si John Almirino, followed by Lunglong Barba. Woo! Alakang ulan. Madag-umo na kayo ang kalangitan karon mga idol. Followed by Bing Bing Malon, ikatulo. Last 3 laps, followed by Ron Validor. Woo! Titsoy ko. Allah. Allah. Where pa kayo? Allah. Last 3 laps mga idol. Ayan na, Gugdananay John Almirino, the Enduro King, followed by Lunglong Barba, ang hiridirong dato sa Misamis Oriental. Followed by Bing Bing Malon. Woo! Wow! Grabe, where pa kayo Bing Bing Malon bay? Ron Validor, ikaw pa. Ikalima si Tidsoy ko mga idol. Garbo sa Libuna, Bukidnon. Okay mga idol, last 2 laps. Last 2 laps mga idol. Ayan na si Boss John Almirino, the King of Enduro. Wow, oy! Si Boss Longlong Barba, ikadua.
Ikatulo na yon si Bingbing Malon. Woo! Ikaapat si Boss Agalon, Ron Balido. White flag is up. Last and final round, mga idol. Last and final round. Hoy! Boss Agalon, victory po. Gonzaga. Ayan na mga idol. Ayan na, the Enduro King, John Almirino. Woo! Yan si John G.A. Puwerpa tayo. Alright, congrats John Almirino. Followed by Lunglong Barba. Woo! Followed by Bingbing Malon. Ron Balido. Alright, daghang salamat og shoutout ko diya kang Boss Agalon, Jason and Mario.